Mapan sampun maulah kira kira. Sing suwun-suwun bisa noni kowe anake Itu bedane kuwi kena masih sino. Jamine waktu terus wong wani pedagang. Pak Kadus, Pak Kadus, nambah-nambah niki, Pak Kadus. Pak Kadus, nambah-nambah niki, Pak Kadus. Wong sing bocor anake muka bapa. Meting-meting jeneng murid. Nggih, nggih, bersihan ampun niki. Ruange puniki sampun cakep puniki. Bersih ampun tadi. Sing wayah jam 12. Garuda Galung Sweta. Kerem kasu. Ede nang jadi ring adep alam anake muka bapa. Tulung, tulung, Bapa. Inggih, ida dane nawegang tiang matur ring Ratu ida dane sane nglarang anisti teluh ngranaga. Sane nglarang ajugeg. Sane nglarang ajugeg lebih tiang matur. Niki sampun wenten wacana madah. Niki sampun pas-pas. Yen ten sida yang makpak, laep taling jone duun. Makpak niki. Lumrah. Sukanto, Bapak, Sukanto, woi. Yen sing dengan mama niki. Wadah niki. Ya, Bapak. Tukang garap, woi. Niki hidup-hidup, jangan tiang, bae ngal, dek, ngal, dek. Tawatang na jian. Niki duaning sampun bosan niki mabersih. Sané mangkin baca niki, ke sétra niki. Langsung aku baca ke sétra niki. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.